È dâlem suasana memprihatinkan di mana banyak musibah terjadi, kaulâ ajunan samangkèn ghi' pagghun lebur ka acara molodhân, malar moghâ molodhân ka'dinto bisa dhâddhi sabâb kasalameddhân untuk semuanya. Kaulâ ajunan, para bapa', para èbhu, sudah mengetahui bagaimana ada salah satu pondok seppo, bahkan è kèyaè seppo alumni ka'dinto sedang mendapatkan musibah besar. Ada beberapa santri yang menjadi korban. Pondok Pesantren Al-Khazini, malar moghâ kèyaè èparèngana sabbhâr. Malar moghâ wali santri sè ècapo' korban pottrana dhâri parèngana sabbhâr. Malar moghâ santrè-santrèna langsung ècappа orèng-orèng sè sèdhâ syahid bân maso' sowarghâèpon Allah, bân pesantren-pesantren yang lain ke depan malar moghâ dhâri parèngana salamet. Bân Pondok Pesantren Al-Khazini Buduran ke depan terros èparèngana salamet. Amin, ya rabbal alamin. Kita patut prihatin, kodhu bela sungkawa, karena Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang alumni Al-Khazini. Alumni Al-Khazini. Raden Kiai Haji Abdul Majid Tabata, alumni Al-Khazini. Banyak pondok-pondok kiai seppo alumni Al-Khazini. Mangkana ka'dinto kaulâ bân ajunan, bilamana pondok ka'dinto parappa'na ècapo' musibah, kaulâ ajunan jhughân harus merasa bela sungkawa. Karena kaulâ ajunan sebagai Nahdliyin, Nahdliyat, orèng NU, ka'dinto jhughân kaulâ bân ajunan patot untuk maosaghi Fatihah, walau hanya satu kali, untuk keluarga besar Al-Khazini, malar moghâ èparèngana sabbhâr bân salamet. Lèndhu la ta' to ambu. La cora' sanyama bhumè la jeng-ghujeng. Mungkin bhumè samangkèn la molaè ghellâ', karena sè bâdâ è attas bhumè ampon la bânnya' kalakowan ma'siyat. Betul? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Alawi Asim, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren Nuruz Zalam. Tor sadhâjâ para kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Namong dâ' ka ajunan sadhâjâ abdhina ta'ati tor molja'aghin, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Bapa' Kapala Dhisa Aèng Bâjâ Kènè', beserta sadhâjâ aparatur, sè molja anggota DPRD Kabupaten Sumenep, sè molja tuan rumah sakeluarga sè sèyang samangkèn mabâdâ acara abâk bânnya'. Zikra Maulidir Rasul, haul ulang tahun. Iki bâdâ ulang tahun, ya. Putri Safiratul Maula sareng Muhammad Najih Yusron Al Mubarak. Allahu Akbar. Jhâ' lanjhâng ini. Yang terhormat sadhâjâ anggota Majelis Sholawat. Sè samangkèn èrabuin sareng Ahmad Tumbu. Kassa orèngnga. Sè potè kalambhina. Sè molja sadhâjâ bapa', sadhâjâ èbhu. Sè samangkèn, alhamdulillah, ajunan pagghun bhâjjheng ngajhi. Ta' bu-ambu. Tadâ' lessona bân tadâ' bhusenna. Malar moghâ ajunan ngaollèya perhatian khusus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È dâlem suasana memprihatinkan di mana banyak musibah terjadi, kaulâ ajunan samangkèn ghi' pagghun lebur ka acara molotan, malar moghâ molotan ka'dinto bisa dhâddhi sabâb kasalameddhân untuk semuanya. Kaulâ ajunan, para bapa', para èbhu, sudah mengetahui bagaimana ada salah satu pondok sepuh, bahkan kiai seppo alumni ka'dinto, sedang mendapatkan musibah besar. Ada beberapa santri yang menjadi korban. Pondok Pesantren Al-Khazini, malar moghâ kiyaè èparèngana sabbhâr. Malar moghâ wali santri sè ècapo' korban pottrana dhâri parèngana sabbhâr. Malar moghâ santrè-santrèna langsung ècappа orèng-orèng sè sèdhâ syahid bân maso' sowarghâèpon Allah, bân pesantren-pesantren yang lain ke depan malar moghâ dhâri parèngana salamet. Bân Pondok Pesantren Al-Khazini Buduran ke depan terros èparèngana salamet. Amin ya rabbal alamin. Kita patut prihatin, kodhu bela sungkawa, karena Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang alumni Al-Khazini. Alumni Al-Khazini. Raden Kiai Haji Abdul Majid Tabata, alumni Al-Khazini. Banyak pondok-pondok kiai seppo alumni Al-Khazini. Mangkana ka'dinto kaulâ bân ajunan, bilamana pondok ka'dinto parappa'na ècapo' musibah, kaulâ ajunan jhughân harus merasa bela sungkawa. Karena kaulâ ajunan sebagai Nahdliyin, Nahdliyat, orèng NU, ka'dinto jhughân kaulâ bân ajunan patot untuk maosaghi Fatihah, walau hanya satu kali, untuk keluarga besar Al-Khazini, malar moghâ èparèngana sabbhâr bân salamet. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Lèndhu la ta' to ambu. La cora' sanyama bhumè la jeng-ghujeng. Mungkin bhumè samangkèn la molaè ghellâ', karna sè bâdâ è attas bhumè ampon la bânnya' kalakowan ma'siyat. Betul? Dhân kaulâ para rabu ghi' buru dâteng dâri Jember. Buru malemma 12.30 malem palèman dâri Jember. Ka'dinto bârâ' tèmor dâjâ lao', serrèng terjebak macet. Napa? Karnaval. La ta' ètemmo judulla jâ' karnaval ponapa. Èngghi. Di budina ponapa? Wah, bâdâ sona monyè, sè ajogèt. Can pon dân ghulâ lem pèkkèran, "Guh, ghâliyâ' bhumè rè." Dhi mangkèn kèto ajheng-ghujheng bhumè. Mandhâr ghi' terrosa salamet. Kaulâ bân ajunan malar moghâ dhâr ghi' parèngna, dhâr ghi' kanèserra sareng Allah. Pola kalabân abâ' ma'-manyemma' ka kakasè Allah, akhèrra abâ' mèlo kacipratan kasalameddhân bân kabhunga'an. Bâdâ tello' sè bisa maburung musibah. Kaulâ bâdâ pa-apa nèka. Kaulâ mangghi bâdâ sèttong riwayat hadis, riwayat Imam Al-Baihaqi. Ka'dinto nyata. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Inni la ahammu bi ahlil ardi adzaba." Sèngko' rèya andi' niyat terro matorona musibah ka bhumè. Penduduk bhumè sè bânnya' alako ma'siyat, bi' engko' terro èparata'a dhâri musibah. Fa idza nadhartu, tapè bilâ engko' pas ngabâs, ila ummari buyuti, dâ' ka orèng-orèng sè mamakmurkan tang roma, tang roma, mamakmurkan masjid maksudda. Wal mutahabbina fiyya. Bân engko' ngabâs bâdâ orèng atarètan-atarètan makè ta' andi' hubungan darah, tapi ternyata dia, mereka itu saling mencintai, mengasihi. Ghun niyatta gara-gara sèngko'. Sè nomer tello', wal mustaghfirina bil ashar, pas engko' ngabâs è bâkto saoran rowa, kol-kol pokol 2.30, kol 3, 3.30, arè ghi' bânnya' orèng maca istighfar, saraftu anhum, maka musibah jiyâ bi' engko' èpaburung. Sallallahu ala Muhammad. Nèka, tètènè, mon terro salamedhâ tello' nèka lakonè. Kèng nèka bânnya'an binè'en, ta' maso' sè nomer sèttong. Kaulâ mator kalakè'an bâdâ sè budi. Nomer sèttong sè maburungan musibah èngghi ka'dinto bilâ masjid-masjid nèka ma'mur kalabân solat berjamaah. Ka'dinto para rabu. Sampèyan mangoca', "Aponapa orèng sè mamakmurkan masjid menjadi sebab dhâri burungnga musibah? Musibah sè bhâkal èpatoron ternyata pas ta' dhâddhi, aponapa?" Berarti mènabi masjid ka'dinto makmur, berarti abâ'na ka'dinto ngarghâi dâ' ka ajunanèpon Allah. Tarètan, kaulâ bân panjhennengngan ampon banyak menyaksikan pembangunan masjid di mana-mana, betul? Rehab sana, rehab sini. Dapat bantuan sana, bantuan sini. Bâdâ kaulâ bân panjhennengngan ngabâssaghi mulai dhâri Sumenep sampè' Bhângkalan, mon sè nyama nyarè sombhângan è lon-jhâlân, possa'. Possa'. Ta' jhâlân rajâ, jhâlân sè pè'-copè', possa'. Kaulâ polana pajhâlânan ta' ambu sèyang malem. Nèka jhâlân-jhâlân padisa'an, ka'dinto bânnya' ghi' rèng nyarè sombhângan. Untuk apa? Pembangunan masjid. Apa kita bahagia? Bahagia. Apa kita senang? Senang. Tapi abâ' ka'dinto punya beban moral. Masjid mapan, tempat sholat mapan, tapi kadhi ponapa jhâ' èpamapana sholat berjamaah. Tapè sholat berjamaah ka'dinto para rabu berrâ', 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 berrâ'. Polana ghânjhârân, nèng, ghânjhârân panèka bisa èli-kabelli, bisa ghu'-lagghu' ngaollè, mangennyam, arassaè ghânjhârân ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Polana ta' nèng sambi ka pasar Bluto. Bhender. Ta' nèng sambi ka pasar Bluto. Mon terro sambi ka pasar Bluto, berri' pèssè. La pas berri' orèng sè sholat berjamaah, jhânjhi'in pèssè 100 èbuwân. Insyaallah, sobbhuna 2.30 la dâpa'. Mon parlo binè'an-binè'an makè haid arokowan. Bhender? Kaulâ ghellâ' asholat sobbhu è Sampang, è Banyuanyar. Masjid dâjâ jhâlân. Nèka ghulâ ka Sambo, aèngnga nyaman. Sholat berjamaahna bânnya' sè sholat berjamaah. Èngghi, è Sampang, è dinna' jâ ka'dinto. Ghulâ ngabâssaghi dâri adâ' sampè' ka budi, ka'dinto hampir penuh masjidnya. Binè'an è lowar, can ghulâ. Dâ' remma carana rèya masa cara memanage rèken masjid pas bussa'-bussa' nga' nèka. Èngghi. Karna sè bânnya' panèka para rabu, arebbhu'ân è lowar. Dâri sakèng arebbhu'ân è lowar, dâ' sè maso' ka dâlem. La pabing-nambing è lowar. Sampè' dâ' sè maso' ka dâlem. Artèna apa? Ya dâ' sè abhâjâng, ya. Padahal kita diberi kemudahan loh dengan Allah. Sareng Allah èparèngè kemudahan. Sampè' Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè reward, penghargaan. Napa ca'èpon Nabi Muhammad, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." "Wa ju'ilat," bân èdhâddhiyâghi liya kaangghuy sèngko', al-ardu. Apa bhumè, masjidan, masjid tempat sujud, wa tahura, bân tempat sè soccè bân bisa nyoccèyaghi. Artinya apa? È bhumè nèka ghulâ bân sampèyan asholat è ka'emma bhâi sah. Sènga' mon lambâ' para rabu, ommat lambâ', mon ta' nèng è tempat sholat ta' sah. Tapè nèng è Nabi Muhammad, sah. Abhâjâng è sabâ, sah. È ghumo', sah. È kanto marèna sampèyan lepas ngampar sajâdâ, sah. Kor jhâ' bhâjâng è jeddhing. Bânnè kennengnga. Sah. Bhâjâng è ka'emma bhâi, sah. È masjid, ya cè' sahna. Mosolla, sah. Èpaghâmpang, dâri sakèng ghâmpangnga, ta' èkalako, Pak. Sallallahu Muhammad. Ta' èkalako. Arapa? Ghâmpang ghâllu. Padâ bân Qur'an. Qur'an kaulâ bân sampèyan bânnè ètoronin, tapè èwarisin. Tadâ' parjuwanganna langsung ollè 30 juz. Betul? Entar ka pasar langsung mellè Qur'an 30 juz. Nabi Muhammad sè terro ollèya wahyu partama, osa dâpa' ka Gua Hira, lembân malem ka Gua Hira, ta' ambu sè ka Gua Hira, ghulâ sampè' samangkèn ka Mekka bellâsân kalè ghi' ta' tao dâpa'. Arapa? Tèngghi ghâllu. Mon bâdâ jemaah ghulâ pas ngoca', ghulâ mènta ater, ya aterraghi ghân bâbâ, soro kat-mangkat dhibi' ka attas. Tèngghi ghâllu. È Jabal Nur tèngghi. Èabâs dâri bâbâ, masyaallah. Padâ bân dâlko' orèng. Tèngghi, tèngghi Nabi Muhammad bân malem. Anapa nèng è kassa? Yatahannats. Yatahannats. Tahannus ini kenapa? Menyepi, uzlah. Untuk apa? Pendekatan diri kepada Allah. Kepada Allah. Malè ta' èghu-ganggu orèng, ro. Ongghâ ka attas. Sip. Ternyata pas ollè. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq." Nèka toron ghânèka. Sè terro ollèya, bâri' sè nèka abit polè. Ataonan sè samporna 30 juz. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' osa sataon. 5 mennit tar ka pasar, ollè 30 juz. Malah mon andi' HP, sampèyan karè nyarè aplikasi Qur'an 30 juz. Ghâmpang ta' ghâmpang? Dâri ghâmpang apa ta' èbâca? Maso'? Pengalaman? Betul? Padâ. Pa? Maca Qur'an per huruf enjâ' nilaiya sapa? Dhâddhi alif lam mim tello huruf berarti ollè 30. Alif lam mim. Shadaqallahul azim. Mara terros, 30 la. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin. Bânnya' ghâllu. Jhât èparajâ ghânjhârânna. Kèng pon ta' èparajâ ngara ma' malarat sè maso'a sowarghâ, ta' iyâ jhâ' kal-nakal kadhâ' bâ'-abâ'ân rè. Mo' nakal bâ'-abâ'ân rè. Lem-malem bâdâ pengumuman tahajjud. Mon neng Blumbungan, tahajjud. Bâdâ è compo' nèka. Mon ajâgâ'ân tahajjud, ghuru cermet kara. "Jâgâ!" 1.30, "Jâgâ!" Èko. Nyaman pan arep. "Jâgâ!" Mon è Banyuanyar, adzan. Adzan. Adzan nè. Dhâddhi adzan. Macam sampèyan, adzan jâ ta' bâjâ èko. Jhâ' rèng la ta' biyasa, akhèr bâdâ rèng Madhurâ pas entar ka Mekkah Madinah, pas bâdâ rèng adzan, la èsangghu abhâjângnga sobbhu. Arowa adzan tahajjud. Yâ la ta' biyasa. La biyasa padâna bâ'ân la biyasa ayat-ayat pendek, ro padâ-padâ sè pas jhâng-lanjhâng. Adâ' sè kalèsemman, bâdâ sè ngèdhâ jheng-manjheng. Ghulâ pernah andi' jemaah akemmè. Akemmè è masjid. Adâ' engko' katempowan. Entar ka askar, entar ka cleaning service ghuru bi' ghulâ. Apa, can? Wah, wah, muskilah hadza, muskilah hadza. Masalah rè, masalah rè. Bâi jhâ' pakikir, jhâ' bânnè engko' sè akemmè ko' bi'. Apa dâ' remma ta' tao ka pakemmèyan, neng-neng ghulâ, ghulâ kikir neng-neng. Jhâ' èangghep adu'a, jhâ' rèng jhâ' Arab. Ghulâ ta' patè tao jhâ' Arab. Dhâddhi la ghânèka la aghigir la èaminè bi' ghulâ. Wah, wah, ngoca', "Mon la towa, jhâ' sambi ka masjid." Mon terro ka masjid, jhâ' rèng arowa rang-larang terro tao ka masjid. Patè bâgi ka masjid la karebbhâ dhibi', bâi. Langsung ghulâ ngangkot, langsung ngala' senjata terakhir ghulâ. Apa senjatana? Pakalowar pèssè, jhâ'. Emper ajâ bi' ghulâ. Ngala'aghi 100 riyal. Pangonca'. Iyâ, iyâ, ra. Lemes coba 100 riyal. Ma' bocor ya malaèkat ta' andi' napso. Mon bâ malaèkat ta' andi' napso, dhu, sè bânnya' pèssèna rè, sè maso' sowarghâ. Bâ-abâ'ân bâ ta' mèlo jhâ' anu. Ma' bocor ta' andi' napso. Malaèkat bocor nèng andi' sifat ghâruwa. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Sè ajâgâ nèng malaèkat nèka sè ajâgâ nèng è naraka nèka malaèkat tegghes, kasar. Kasar, tidak ada ampun. Tidak pernah durhaka. Apa yang diperintahkan oleh Allah, langsung laksanakan. Sesuai dengan perintah. Adâ' mèra, adâ', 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 adâ'. Bilâ la soro tono, tono. La ta' mèlè jhâ' pottrana sapa, nyonyor jhâ' la pola. Sogok malaèkat jârèya, mon ta' èpènthong. Pakalowar èlmona tegghu sakèlan. Makè tegghu sakilo, bisep. Aduh. Masya Allah, para rabu. Halo, sè hadir sadhâjâ. Panèka, kabbhi panèka. Malar moghâ ghi' parèngna istiqomah jhâlânaghi syariat. Amin. Amin ya rabbal. Ya mon bisa roy. Mon bisa ro. Lakèna sampèyan ghuru mon terro bisa'a sholat berjamaah. Coba rayu ro. Rayu ro. Pas ngoca' sanèka ghuru sampèyan. Sampèyan kor ajamaah mènta napa marèn. Èberri'na. Ini bâdâ ya, hoi. Dhâddhi pangoca', "Sampèyan mènta napa bhâi, torè bi' ghulâ èberri'na." Kor sholat berjamaah sampèyan. Ongghuwân, apa mo temmo marèn, mayu. Si. Jamaah ongghu nèng adâ'. Ya Allah. Molè nèng sabbhiyâ ca'-lonca'an. Aduh, can salakè, alhamdulillah, bhunga ko', bhunga ko'. Pangoca', "Bân ta' abhâjâng, Ma'?" "Ghulâ ta' nèng abhâjâng." Abbâ. Abbâ. Abbâ dâ' remma? Abbâ kan ghulâ ngoca', sampèyan mènta napa bhâi. Mè' terro mellèya rojhâk. Mè' terro mellèya bakso, no. Aduh. Èkèra kan ibtidaiyah pangkoy. Alhamdulillah. Ma' bâdâ ghânèka biyan. Nyarè kanca biyan. Ta' nemmo kanca. Jhâ' mon bâ'ân buk, wa kancana, wa. Dâ' emma' jârèya la. Nah. Tang besti maghi' buru dâteng rèya. Adhu, ah, ya adhu, ah, ah. Orèng la molèya lo, ghi' buru dâteng. Mara toju'. Nah, nah, sih. Nah. Aduh, ya Allah, alhamdulillah. Lanjut. Enggak lah. Odi' mon sadhâjâna. Ya, ponapa nèka kan mon ta' yo, ponapa nèka kan mon ta' èopaè kan ta' endâ', yu. Bhender. Bân sampèyan parlo ngaonèngè, ta' langkong nyo'on sapora. Na, ibadana apa'a bhâi, rata-rata ta' sasowai bân ghuli napso. Ghun sèttong sè sasowai bân ghuli napso. Apa? Abinè. Abhâjâng, ta' sasowai jâ. Mangkana nentang, ta' endâ'. Apasa, ta' sasowai bân ghuli napso. Mon napso, terro ta' pasa, terro ta' abhâjâng. Kan sanèka kan? Sè sasowai bân ghuli napso, iyâ jârèya. Abinè. Sèttong jârèya, ghun. Bhender. Heeh. Mon jârèya, ah, mon cocok jârèya. Mangkana, embiyan rata-rata mon è dâlem urusan ibadah, lem-malem coba ghulâ tanya ka embiyan. Tahajjud ro sasowai napa bhunten bân napso? Nyamanan tèdung napa nyamanan tahajjud? Sakalangkong, orèng kabbhi berarti, rè. Berarti manossa kabbhi embiyan nèka, normal embiyan nèka. Berarti nyamanan tèdung napa nyamanan tahajjud? Sip. Mon mah bâdâ mah ngoca' bâdâ ausul, ghulâ nyamanan tahajjud, cè' wa matawara. Jhâ' nama, jhâ' im, jhâ' im, ro, jhâ', ada, jhâ' im, jhâ' im, jhâ' jaga imit, ro, aduh. Duh, jhâ', dah. Padâ bân orèng, wah, padâ rèng binè', wah, ngoca', "Allah, Allah, Allah," ih, jhâ' nom anu, ra. Sia, mon rèng lakè' la pagghun, aduh, jhâ', dah. Aduh, makè vokalis padâ. Padâ, padâ adres kèya. Padâ. Wis, lanjut. Ghulâ tanya ka sampèyan, mon powasaan, ro, ghâruwa cocok napa bhunten ka napso? Ta' cocok, nè. Cocokan apa? Ngakan. Tèngghu mon parappa'na haid, ro, kejjhâ' bhunga. Oh, ngènom ès è adâ'na orèng. Pas ngènom è adâ'na orèng, aèl-kaèl è adâ'na orèng. Oh, bâjâna ro ngètek, jhâ' pas ro-nerro dâ' iyâ. Kènèsarè sè ta' haid, ro. Bhender. Èngghi. Hajji ro, hajji ro. Hajji ghuru sasowai napa bhunten bân napso? Ta' sasowai. Hajji ro larang. Modâ, kè? Iyâ, modâ ongkossa. Salameddhâ. Yâ, mon rèng Madhurâ acora' ta' hajji, mon ta' salameddhân. Salameddhâ, obu, mon è compo' bânnè salameddhân nyamana apa? Pesta. Ghân pesta bhâi la kèdingnga la rajâ. Èonjhâng bârâ' tèmor dâjâ lao', bhender. Molèna, adhu, alè-ollè. Sala alè-ollè, ghi' sè asajârâ bânnya'. Adâ' Zam-Zam ta' cokop. Yâ, mon terro cokop, pas sabâ' ka somor jârèya. La pas angghep Zam-Zam kabbhi. Binè'an la tèng-tèng bherrâs. San la molè pas èbukka', adâ' ollè dupa. Jhâ' engko' bâri' asajârâ kadhi bârâ'na bâdâ kodhungnga. Marè ghun ollè dupa ko'. Eh, ma' entar bân yu. Ma' entar mon ghun pas rebbhu'na kodhung jârèya. Ya Allah, sala pas ngoca' nèng, duh, ka. Ma' pas ghun ollè dupa, sala ghi' buru ko' nyèyom mènnya' enta' asli. Engko' ca' ta' asli. Èkèr kan nya' nyèyor apa, ro? Aro bânnè nya' kalèttèk, ro, nya' ro'om, ro. Kabbhi bâdâ bhânten orèng. Èngghi kan? Bâdâ? Ya, sapa mon bânnè sè bâbâ? Ngako ghân sakonè', ro. Alhamdulillah, cè' bhungana kok. Ternyata dirimu hari ini tertangkap basah. Ternyata ini pelakunya. Mandhâr bârâs marè molodhân marèn. Dhâddhi pas èbukka' anon, ro, ro. Attassa, marè bâdâ rèng asajâ, pas èbukka' attassa, pas èontallaghi. Pas èontallaghi, ta' bâs-abâsna. Ma' ta' bâs-abâsna. Ko' ta' terro jârèya, jâ'. Pas dâteng alè'en. Bu, bâ'na sajârâ karowa, Bu? Apa iyâ? Ko' ghellâ' ollè kodhung mapan, Bu. Ongghuwân, iyâ. Wah, tang di' èontallaghi ghellâ', dâ. Tang di' èontallaghi ghellâ', dâ, mèlè, iyâ, iko. Adâ' sè nemmo tas kana, iko, ah. Adhu, mon ghi' anu sakejjhâ' sè èontallaghi. Polana enga' ka pangajiânna Kè Musleh, kowa. Èontallaghi, ta' règhi sarè polana koca' bâdâ kodhungnga. San lè bukka' pangoca', "Dâ'emma rè lèya, kowa. Bâdâ sè nyalè, rè dâ'emma rè, kowa." Gridhu. Ta' langkong ghi ghulâ matora. Adat silakan toro'. Kèng ta' langkong nyo'on sapora mon kèran maberrâ', jhâ' toro'. Jhâ' ta' wajib, ghi. Nang, nang, lanang, nang, lanang, nang. Nang, nang, lanang, nang, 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 nang. Ghulâ mon dâteng umroh, èlang ghulâ. Marè umroh, èlang ghulâ. Kamma Kè Muslim, ta' onèng konjhângan ko. Pangoca' arapa ma' ta' endâ' èsajârâi kèyaè rowa ko. Bu, ngabiya bârâmpa kodhung ko, Bu. Apa ta' iyâ, yu? Bâ, entè' ghâllu, ta' èberri' dâ' remma. Èberri' engko' sè dâ' remma. Dhâddhi san-mèsan la padâ ta' parasa'an. È dissa ta' lowang bherrâs. Engko' iyâ ta' lowang kodhung, dhi. Mèyan mangoca', "Ma' dâteng Mekka jhân cerrè' can sapa?" Ghulâ nèka ngajhârna malè ta' èsa-biyasa'aghi. Mon aberri' paghun pèra' nyam-ngaranyam. San la dâteng tamoy polè sè pickup. Duh, la dâteng polè, la dâteng polè. Huh, lè dimma rè kodhung rèya? Angwan la pas maèlang sakalè. Apa, maèlang iyâ? Ah, matombu' maèlang iyâ kowa. Marè umroh maèlang matombu'. Waduh, arè berarti rè sama-sama hantu maèlang rè. Bânnè kèng tandhâ polana adatnya itu loh, terlalu memberatkan. Jhâ' sakèng adaddhâ, dâpa' nyo'on du'a, du'a. Perkara kita memberikan makan, monggo. Mon ghulâ rèng la biyasa memberikan makan. Makè tamoy rè bân arè bi' ghulâ èdhâ'âri, kopiin, aèng, biyasa. Mon ghun ghânèka ghulâ ta' merasa berat. Jârèya la. Ghâlânon, ghâlânon, nyo'on sapora. Ghâlânon, nyo'on sapora. Mon pas tamoy jâ ta' bâjâ, kol 9, kol 10 malem, pas kodhungnga korang ko' dâ' emma. Mara. Bhender. Sedangkan orèng sè jârèya, orèng ghânèka ka tatangghâ ompama, pas ngoca', "Engko' bâri' asajârâ ka Ramosa èberri' kodhung." Mon jârèya pas ta' èberri' padâ remma parasaanna. Dhâddhi san-mèsan, maèlang sakalè. Dârma, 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 dârma. Maso', maso', maso'. Ya, mon sampèyan ghi' buru dâpa', Pajhât la ta' toman ka Mekkah, paghi' ka Mekkah sakalèyan, ya torè. Allah pakanceng sè mellèya kodhung, jâ. Jhâ' rèng nèka bâdâ sèttong, pas hetero, hetero, pas èangghep wajib bân orèng. Arajâ sakèng ta' dâ' nga' jârèya, nèra ghâllu, entar, cabis adu'a, selesai, kan? Tapè jhâ' rèng ghânèka sè maberrâ'. Tradisina rowa sè maberrâ', ha? Jhâ' sakèng ta' maberrâ' ghuru kantè nyaman ongghun, alhamdulillah. Èngghi. Jhâ' dhâng-kadhâng para rabu bâdâ sè kodhu bâdâ, tapè ternyata ta' èdhâ'âr. Apa? Dudul, lo. Bân tettel, lo. Jhâ' rèng rowa kodhu bâdâ, mon tadâ' rowa korang sah. Tapè ta' èkakan. Oh, bâdâ tettel rowa kan, tettel rowa. Dudul. Bâk rowa mon paèdhâ'âr rèng ghighi bâk ghâ-oghâ rone. Noro' rowa. Dhigghâl pon makè ta' tettel, makè ta' dudul, jhâjhân sè biyasa, ampon bhunten. Jhâ' rèng ghânè bânnè maso' ka wajib bhunten. Dhigghâl sampèyan, tradisi jhâ' ken-sekken ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. 5 menit. 35. Ghân tettel 35. Wal mutahabbina fiyya. Orang-orang yang mencintai karena saya, kata Allah. Embiyan nèka mangkèn bânnè satarètanan. Embiyan mangkèn nèka bânnè sabhâlâ'ân. Tapè sampèyan apolong èsto karena Allah. Maka insyaallah nèka sè masalamet kabâdâ'ân. Insyaallah. Insyaallah kabâdâ'ân nèka salamet. Sènga' lho, mangkèn along-polong panèka sabhâlâ'ân satatangghâ'ân ampon bâk malarat, bâk jhârâng. Karna mangkèn nèka orèngnga sibuk. Dhâri sakèng sibu'en mangkèn dâlla ta' ètemmo arè, la temmo Salasa polè. Ya' la temmo Kemmès polè. Dhâggi' la malem Jum'at polè. La gempa polè. Gempa è maro-maro. Dhâggi' malem nèka. La buktèyaghi. Mangkè dhâggi' malem ka'dinto kaulâ bân sampèyan nèka para rabu beraktivitas malem Jum'at. Nèka kaulâ ghu' la temmo Jum'at polè. Sakejjhâ' aghi' nè. Sakejjhâ' aghi' nè. Nèka mangkèn kan Molodhân Rasol. Sakejjhâ' aghi' nè. Temmo la Rejjeb, dan temmo la Pasa'an nè. Lah, anapa ma' ceppet enga' nèka? Padahal waktunya tetap, loh, dalam sehari semalam tetap 24 jam. Anapa ma' ceppet? Orèng la sakabbhi pèkkèranna sibuk. Orèng rèya mon sibuk rata-rata bâkto ceppet ta' èkarassa. Bhender? Nèka. Nèka dot onèng-onèng sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ' la temmo pangomoman, can la tadâ' omor. La pangomoman è masjid, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," can la raji'un. Raji'un artèna la abâli la. Ah, la tadâ', yu. Nèka, alhamdulillah, nèka bânnya' bhâreng nè, areng-bhâreng ya kabbhi rè. Alhamdulillah. Nèka satarètanan bârâ' tèmor dâjâ lao'. Nèka sampè' ata-bânta. Bân bârâs ya, yu. Iyâ, alhamdulillah. Bân omor bârâmpa la, yu, satèya, yu? Engko' satèya omor 60, Lè', ko'. Bârâs ngoca' omor 70, Lè', ko'. Marè ta' bântan, ta' bântan. Kalagghuna la tadâ', can. Apa bâri' karo ghi' ta' bânta'an bân engko', satèya la tadâ'? Iyâ. Ah, coma nèka nè. Satarètanan kaulâ bân sampèyan samangkèn nèka sè along-polong panèka. Bilâ bâdâ sè sobung omor satu di antara yang lain, ka'dinto parlo èkaonèngè, hanya dipisahkan jarak. Tapi sebenarnya hati tidak pernah berpisah. Dan suatu saat kita pasti akan berkumpul kembali. Di mana? Kaulâ berharap semoga maso' ka sowarghâ kabbhi. Karena kaulâ bân sampèyan ka'dinto terus terang, para rabu, orèng sowarghâ kèng mangkèn parpantar jhâlânan, kèng mangkèn bâ'-abâ'ân abit ghâllu ampon, ghellâ' kaloppaèn ka jhâlâna è dimma sowarghâna. Dâ' remma carana? Atanya ka Google Map. È kamma Google Map, Pa'? Èlmo. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sapa-sapa orèng sè ajhâlâni sèttong jhâlân sè è dimma jârèya nyarè èlmo, maka jârèya èpaghâmpang kalabân jhâlânna sowarghâ. Dhâddhi, mon orèng lebur ghi' nyarè èlmo, ka'dinto ghi' abâ'na ghi' èpaènga' ka sowarghâ, insyaallah lan-jhâlânna ta' kèra kalèro. Anapa? Karna mon orèng andi' èlmo, onèng ka'emma sè teppa', ka'emma sè ta' teppa'. Sèngghâ karna onèng ka sè ta' teppa', jika tapangghi bân sè ta' teppa', abâ'na kènto menghindar. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, mon ta' tao jhâ' ta' teppa', ya akhèr adâ', nèng. Man lam ya'rifisy syarra yaqa' fih. Sapa orèng sè ta' tao ghânèka jhâ' jhubâ', yaqa' fih, pagghun ta' akan terjerumus di dalam itu. Padâ bân empèyan ta' onèng jhâ' bâdâ kèyaè. Polana ngodâ paèlè'-alè'èn bân empèyan. Ya ta' tao jhâ' kèyaè. Paèlè'-alè'èn bân empèyan. Padâ bân ghulâ lambâ', alhamdulillah, para rabu. Bâdâ rèng jhâng-onjhâng ta' tao ka ghulâ. Asli ta' tao. Pas terro ngolok salam ka ghulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kè Musleh bâdâ?" "Bâdâ." "Bâdâ," ko' bi' ghulâ. Terros neng-neng ghulâ. "Ponapa kasokanna?" "Bâh, Kè Musleh ghâllu bâdâ?" "Bâdâ," ghulâ. "Ponapa kasokanna?" "Terro ajhâng-onjhângan." "Oh, èngghi." "Bâ ma' èngghi sampèyan, anu, ta', kennal? Napana Kè Musleh sampèyan?" "Kè Musleh nèka pacan ghulâ." Èngghi. Na'-kana' sè ngèdingngaghi seddhi'na ghulâ aghellâ'. Èngghi. Kè Musleh nèka pacan ghulâ. Mon can ghulâ Kè Musleh bisa, bisa. Empèyan napana? Pokokna la can ghulâ, ko'. Cè' ta' taona ka ghulâ, ongghu cè' ta' taona. Ya, akhèrra pangonjhâng, pangonjhâng. Ta' bisa. Masa' ta' bisa? Kè Musleh napa can ghulâ, ko'? Ko' bi' ghulâ. Ghighir ta' karè. Empèyan jhâ' wa-matowa, ghulâ jhât la towa, ko' bi'. Mon la ta' tao dhu bâdâ remma. Masa' bâ' ko' ngonya', empèyan ta' onèng ka ghulâ. Nèka nè. Iyâ, masa' adâ' iyâ. Dhu apa ghi, iyâ, makè ta' èpatao, ta' èpatao, jhâ' rèng ta' kèra padâ maso' sowarghâ. Ghi, pola ta' tao, padâ bân empèyan, ta' onèng ka Pangèran, kan bân-sorombân. Ta' onèng ka Allah, ta' bân-sorombân. Mangkana ghulâ bân sampèyan ajhârraghi mangkèn panèka. Bagaimana sifat wajib bagi Allah. Nèka ka na'-ana' ghulâ bân sampèyan. Mon ta' bisa, pamaso' ka langghâr, malè èajhâri bân ustadda, malè èajhâri bân kèyaèna. Sampèyan ollè lodhâng, sampèyan ta' osa ngajhârin, ghun paè-keppayan è roma. Nyongngo' TikTok sampèyan. Ammo, nyongngo' TikTok, nyongngo' TikTok, alhamdulillah, sampè' hafal sampèyan, scroll, sret, sret, sajhâm 2 jhâm sampèyan. Wuh, ghâghâ. Pottrana ngajhi Qur'an, sè pamorok ustadda. Bilâ salameddhân hataman Qur'an, alhamdulillah, èsalameddhi rajâ. Sonnang ambi' sakèyan, nun ambi' sakèyan, anu ambi' sakèyan. Ghuru ngajhina bâ' ta' èberri' apa sakalè. Lik-tabâlik ongghu. Bânnya' mangkèn enga' nèka, bâdâ. Sènga' jhâ' kaloppaèn. Sampèyan ta' anyama asokkor mon ta' asakalangkong dâ' ka orèng sè dhâddhi sabâb dâpa' nè'mat. Ghulâ bân sampèyan amolod nèka kan niyat asokkor, kan? Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan nèka bâdâ kèng polana bâdâna Nabbhi Muhammad. Dhâddhi mangkèn asokkor. Amolod mangkèn ghulâ bân sampèyan panèka. Lesso, biyasa. Paya, biyasa. Napa jhâ' rèng andi' pèssè, ta' andi' pèssè padâ lesso? Ta' andi' pèssè, lesso. Andi' pèssè, lesso. Kèng lessowan, ta' andi' pèssè. Kèng padâ lesso. Jhâ' rèng sè andi' pèssè, padâ posang, iyâ. Èpadâ emma, èpadâ emma rèya, èpoter dâ' emma. Jhâ' andi' pèssè posang. Èngghi. Aserro ngono lho, padahal bânnya' pèssèna. Sè ta' andi' justru dhâng-kadhâng la pas ko'-roko'an. Kolèn jhâghung, ro. La matè malolo. Èsolèt polè. Pas bâdâ sè ngodâ, pas ngoca', "Arè roko' barokah rè, Cong." Ma' sanèka, Nom. Nèng kakè jârèya ngambi' tello lèncèr tang dhi' sèttong ghi' ta' matè. Arè ghi' ta' tadâ' arè. Arè jhâ' matè malolo. Bâdâ orèng satarètanan ta' tokaran, eppa'na bân embu'na la matè. Satarètanan nèka kaempat dâ' sè atokaran. Sanè tanya'aghi, "Bân ma' cè' akor?" "Iyâ, ma' ta' akor, apa sè karebbhu jhâ' ta' andi' apa?" Orèng rosa' tokar polana bânnya' dhâddhina eppa' nèko. Mon bânnya'an dhina eppa'na tokar, rebbhâ'ân sabâ dhissa, sertifikat dhissa. Mon rèya apa sè karebbhâ jârèya padâ ta' andi' apa ko. Bhender, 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 bhender. Pangoca' mèyan, "Oh, mon dâ' iyâ patobas bhâi san-mèsan ta' mèlo apa jâ budi." Bânnè sanèka. Tegghu'in, berri' pangghâliyân, berri' èlmo, insyaallah na' potona sampèyan ghi' bisa berjaga-jaga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Allah, ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Shalawat. Sè terakhir sè bisa mambu musibah nèka napa? Orèng lebur maca istighfar è bâktona sahur. Mon jhâ' sakènga telpon ro SLJJ, saluran langsung jarak jauh. Dhâddhi mon neng malem ghânèka ta' patè bânnya' èangghuy. Dhâddhi sampèyan mon nelpon ta' kèra ghâ'-pegghâ'. Telpon Allah. Telpon. Rejekkè rè bâdhi-bâdhi bhumbi. Wa, bâdhi sowa. Wa, wa. Dimma kè? Ma' ondhem kè? Rejekkè bâdhi kassa'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rejekkè sampèyan bâdhi kassa'. Bân sè èjhânjhiyaghi ka sampèyan bâdhi kassa', bâdhi kanto. Bâdâ orèng lambâ' maca ayat nèka sala tafsir. Polana rejekkè bâdâ è attas langngè', pas ambu alako. Pas ngoca' ka sè binè', "Ghân satèya ko' jhâ' soro alako. Ko' molaè ri'-bâri'na la sala." Ma' dâ' iyâ, arèya ayat dâ', "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Ternyata rejekkè rè bâdâ è langngè', bânnè bâdâ è bhumè. Ko' ambuwâ. Ambu. Ambu, kè mon malem ta' toman tèdung. Awirid, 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 awirid. Ternyata bâ binèna mèmpè, Bu. Napa mèmpèna? È lem-malem ghânto amèmpè, èsoro kalè è adâ'na romana bâdâ kaju, è bâbâna kajuwân bâdâ emmas sessak. Emmas sessak. Oh, jhâ' rèng binè' ngèdhing emmas. Emmas sessak. Ternyata kèyaèna ghânèka, lakèna ghânèka amèmpè kèya. Bâ èajhâk bân sè binè', "Mayu bânnè kalèya, Ka'. Bân ta' amèmpè." "Iyâ, ko' amèmpè. Mayu kalè, saporana, Ka'." "Ma' sennengnga, Ka'?" "Ko' kan la ngoca'. Jhâ' rejekkè bâdâ è langngè', bânnè bâdâ è bhumè." Makè ngalèya jârèya bân. Can sè lakè'. Sè binè' pas ngoca', "Ghilâ la tang lakè' rè la. La, la ta' neng toro' la, tapèng sorongko la tang lakè' rè." Akhèrra napa para rabu? Malem jhâ' ta' bâjâ. Sè binè' nè pas bâk-rembâk bârâ' tatangghâna. "Dâgghi' engko' mon ollè ongghu emmas bi' engko' bânnè bâri' nèngnè' sakonè' èbâng." "Apa torè, Nyi? Torè, Nyi." Wah, mangkat nyambi parang, nyambi landhu' kabbhi bâdâ. Èkalè, Neng, èkalè. San la dâpa' ka bâbâ, ternyata bâdâ sak ongghu. Kèng ternyata landhu' san nyeddhing ka sak nè bânnè amonyè krammang, bânnè sanèka monyèna. Bek, èko. Bek, èko. Ma' bâdâ emmas, ebbek rè, Nyi. San èbukka', Neng, ternyata pas olar bân kala. Olar bân kala. Pas ngoca' nènga. Torè, Nyi. Nèka sè ta' ghenna ma' kaè nèka. Torè ontallaghi ka attas ghentèng, molaè la ghâlâjâr ka ma' kaè, lè cocco', lè cocco', kakan, kakan. Bârâ', lè bârâ'. Èhlas bi' ajhi. Èhlas, èhlas, èko can. Teppa' ka binè pappa'an ta' kaè. Lah nèka para rabu pas èontallaghi. San èontallaghi ka attas ghentèng. Ta' paham monyè. Krammang nèko. Ambu kèyaèna sè awiridhâ. Mon rèya. Mon rèya ko' endâ'. Arapa? Jhâ' bâdâ è attas, bânnè bâdâ è bâbâ. Ah, pas èngala'aghi. Ngala'aghi arapa? Andhâ', pas èpatoron. Emmas ongghu sessak. Dhâddhi, molaè dhâggi' empèyan. Bilâ la ampon èghâbâk la mon nyabâk ghârâbâk. Tèkos. Ini balai. Tèkos. Bânnè tèkos. Kocèng nabâng tèkos. Dhâddhi, embi'ana wirid, arè' ta' langkong nyo'on sapora. Ghânèka jâèpon sala tafsir, padahal tafsir nèka rejekkè bâdâ è langngè' ko apa? Sèttong, ojhân. Arè ojhân rejekkè, arè. Kè mon ka rèng dhâghâng bhâko ta' rejekkè rèya. Otabâ ka rèng Karanganyar bân rèng Girpapas bânnè rejekkè, arè. Musibah, arè. Musibah, arè, kok. Sampèyan marè masat pas ojhân. Apa? Kojok satuan nèng. Ya Allah! Bânnè panjhâ ka'dinto, ya Allah. Ka'dinto bhâko, Ghustè. Allah lè bâlâ'na panjhâ bân bhâko. Anè, anè, anè. Rejekkè kènè' ya. Anapa? Kalabân bâdâna ojhân, odi' wah tatamennan. Arowa, wah. Tombu nèka, tombu nèka. Betul? Seger, Pak. Maksodda bâdâ mani. Tèka ta' langkong nyo'on sapora. Embiyan maso' ka nomor dua. Ghulâ bân embiyan rejekkè bâdâ è attas langngè'. Arju mon lem-malem. Nyarè ghâlâ sè cè' lanjhângnga. Awirid embiyan. Pènta embiyan. Pènta mon lem-malem. Konè'è mon ghu-lagghu. Ka kamma? Ka kantor. Ka kamma? Ka sabâ. Ka kamma? Ka toko. Sarè. Bâdâ kè ta' toman jâgâ malem, tapè dhibi'in kènto. Mènabi mokka' toko laris, tapè kadhâng bârâ rabu korang barokah. Tapè mon ghi' ajâgâ'ân malem, barokah. Jâgâ mon lem-malem. Marè jâgâ, kemmè ghâllu. Kemmè wudu, mandi ghâllu, wudu, langsung bâ wirid. Puh, angka' tanang. Buka pintu langit. Carana dâ' remma, angkat tanganmu, maka Allah akan turun tangan. Angkat tanganmu, maka Allah akan turun tangan. Insya Allah. Nyo'ona untuk umat Muhammad, èpasalamet dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Nyo'ona untuk umat Muhammad, èpabahagia, èpabahagia dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Pasèra, Tuan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.